Chei, my people, my people, e don happen again o. Our legend don come out, come talk on the issue wey e be say e dey happen for social media. The way dem take dey drag am for this social media, our legend come out, Pete Edochie, come let us know say dem deceive am for the film wey e be say Judy Austin and Yul Edochie go use am take go act. Dem no tell am say na movie. Dem no tell am say see how the film take dey. My people, wahala dey o. Nothing. Rita Edochie come let am know say see wetin be say dey go on o. Dem wan try use you this time around o. Hey, when our legend see say na truth o, and e don quick am take go act part 1 for the film. E quickly go return the balance wey e be say dem wan take act the part 2. Say no, e no wan be part of all this their situation, wetin be say dem dey do. Yul Edochie and Judy Austin, e no wan just be a part of all anything wey e be say dem dey do. E go return the money wey e be say dem be give am make e come act godfather for am for the film. My people, things dey happen o. Hey, before I go continue dey knack una the story, make I quickly greet all my correct correct people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is Woto Woto TV, aka Latest Aproko. Abeg, make una help me share this video. Share am, make dem come hear wetin be say dey go on. Now, my people, dem dey drag our legend say na part of dem. If Judy Austin, e no dey closer than Judy Austin to Judy Austin, or Judy Austin, e no get anything wey be say dey do with Judy Austin based on say na my son daughter-in-law. Make I put am like that. Say if e no go dey follow dem dey act film, even some of the colleagues, all of them come out, come let am know say wetin you dey do so na the one wey be say you wan take dey drag yourself, bring your reputation down. My people, say e no know say na so the thing take happen o. Na part 2 dem be wan go shoot now. Dem be don quick dey go give am money for part 2. My people, based on this their issue, this marriage issue wey e dey ground, na im Pete say no, I no wan be part of all those things. I wish una let me know say na so the thing take play, say Judy Austin na im get the film. Say his son no tell am say na Judy Austin get the film. E for no even do act for inside the film. Say now many people dey drag am for comment section. Many people dey insult am, dey even dey call am all sort of name because of film wey e be say e go act. Say na that one be things wey e dey do for living. Say but dem no tell am. Na now e come dey hear. Na Rita Edochie come let am know say the film wey you go dey act so, you no ask how the film take come, who get the film. When e come ask, e come say na Judy Austin be the owner of the film, and e don quick am do part 1. The part 2, dem be say okay, make dem go dey do now. Dem don give am money, na e reject the money, say no. E return the money to dem, say make una take, I no wan act again. I no wan just be the part of all this una saga. My people, things dey happen o. Before Pete Edochie come out, come deny Judy Austin, say her matter, e no wan make Judy Austin matter rub am again for the second time. Because that first time, everybody dey say Pete no talk, Pete in support of Yul, Pete this, Pete this. No, the thing affect am well well, affect am. Na now when e come dey come out, come dey let you know, speak with riddles concerning the issue. Many people come say okay, na innocent, the man be try, just as his son wey e get coconut head, according to Yul Edochie, e say e get coconut head. So na im make am come say let me quickly come out, come talk this word. My people, wahala dey o, wahala dey. I will now the things that anybody wey Judy Austin dey close to, associate with, all of them dey always dey deny am one way and another. Okay, just look at the former bestie, still come and deny am. The bestie wey e be say both of them dey do their thing together. That one, e don still break up with Judy Austin. E don still come and come expose am. My people, hey, this their matter, wahala dey o. And Judy Austin dey press Yul say make Yul go divorce, say nothing dey happen. Dey press Yul. Judy Austin second mate, I go call am o, the Yul Edochie girlfriend, former Christabel. That one don come and say if Yul Edochie just divorce now, Say all of the people wey e be say Yul dey match their banga, all of them go come and say Yul na public food. Say nobody, make Judy Austin no try am say na only she go get Yul Edochie. Say Yul Edochie na person wey e be say e get up to four to five girlfriend. All of them that time they will now come. The fear of Queen May na im make all of them dey, you know, be dey talking before. Say Judy Austin na kick, they go kick am comot for the house. My people, wahala dey. Dem dey talk one, another one still dey come out. And that Christabel, that Christabel that time na, we hear say dey conceive for Yul Edochie, and we hear say e just still come see Pete Edochie. Now the girl now still dey come out dey talk about Yul Edochie, say ifi for Yul and ifi for Queen May. Say because Judy Austin no suppose to do, you dey close to person like this, you no suppose to dey even dey no go dey knack Yul Edochie. And the who dey advise person now, that is still dey that one body. The same Yul still dey knack that one. This their matter, eh? My people, this their matter. As e dey court, everybody dey look how e want to end. Yul and Maradona o, make una no look Yul o. Lawyer wey e be say Yul dey, wey dey work for Yul, the guy tight, the guy that is a get experience. Yul stand by say I no dey divorce, I no marry Judy Austin. The lawyer let Judge Yul know say anyhow wey e be say you take talk am, dem no dey come drag you. E get where dem go reach, dem go still rest for the matter. I no dey divorce, I no dey marry to anybody or divorce or remarry to anybody. I dey on my own. My people, wahala come burst. Yul Edochie and Judy Austin, dem come dey get argument. See, ah, which one be say you just do your own, you just do your own. Na im make Yul come make am understand say na you I dey protect o, na you I dey protect, no be because of me. Ehen. Na you I dey protect, make you no go fall victim. For your husband house, you come comot go prison. E get how e take dey. So my people, na the news wey e be say dey waka for social media, na im be this o. Ehen. Now, legal team, all of them dey underground, dey monitor Yul. Dem wan monitor Yul Edochie. Ehen. Yul Edochie fit be say e no dey see Queen May, but dem know everything about am wey dem go take open im mouth, carry evidence come out for inside there. So my people, na so e go be. I say make I come let una know our legend don come out, come debunk many things wey be say e wan happen, and many things wey be say all of them dey feel say na joke. No be joke o. Lawyers, judge, all of them don come out for this matter. All of them don come out. Many many people come out, give Yul verse wey you go dey read for Bible, make you know say every crime wey he commit, say he purposely commit all that crime. Say for say make he come dey drag. My people, na the news wey e come out na im be this o. I say make I come quickly drop am as e dey hot, e dey burn. Make una help us share this video, make una see everything. And Pete Edochie don come out now, come tell the whole world say he no be part of all this their scenario wey e be say dey waka for social media. He no even get anything to do with all those things. Na film he go act. As he act film finish, na him dem pay am. He no even know say na Judy Austin get the film. Na now him dey know say na Judy Austin. That is why that part two of the film no gree come out. Because he know, he say he no go go. He no go fit go dey eat with a person wey be say e no mean well for am and drink for where that person dey. Things must happen. Na im make that guy march comot for there. He comot so that make dem no dey use the eye take dey look am. Say he don dey associate himself with Judy Austin. So my people, God bless you all for watching. I love you all. See you all, guys. Bye.